Sekarang kita berada di Masjid 99 Kubah, Kota Makassar, Sulawesi Selatan.